В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM тушлий 5,6 Дарбантрив тушлий 8,9 Хасавюртрив 6,1 щатӀай зуйн салам ращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациярал программа, тачин дурну бурана Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀябур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀан муьл бу муния. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал гьурттӀушинна дунни ххуллур дарсса байсса федерал агентствалул совещаниялий. Школа хьхьичӀунну къуртал бувсса 900-щалсса хьуна бакьа ухьунни МахӀачкъалалив. Аьрасаттул тарих литӀисса тарихрал паркрав Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов хьуна укьунни хасса аьралай операциялул гьурттӀу хъанахъинниннал кулпат ирттӀащал. Дунияллул хаварду. Уттивайннувай вацайминнувай гьартар занувсанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал видеоконференциялул къайдалий гьурттӀушинна дунни ххуллур дарсса байсса федерал агентствалул совещаниялий. Микку гьурттӀушинна дунни му агентствалул жамаьтрал советрал, Аьрасаттнал жамаьтрал палаталул ЖКХ-лул, ххуллурдал ва къатри даврил байсса комиссиялул, Кабардинна-Балкъарнал жамаьтрал палаталул ва транспортрал ва ххуллурдал хозяйствалул чӀявсса жамаьтрал советрал вакилтуралгу. СовещаниятӀайла дурккунни Аьрасаттнал ххуллурдал агентствалул кайлувчи Роман Новиковлул ва билаятрал транспортрал министрнал хъиривчу Роман Новиковлул. Совещаниялий халбуйхьлай бия миллатрал ххуллурдал ккартӀа щаллу даврил ва отраслилул законодательство хьхьичӀуннай даврил масала. Му бакъассагу «Качественные и безопасные дороги», яъни даражаларайсса ва мухчансса ххуллурду бавутӀисса проект 20-щалвагу Аьрасаттнаву 20-гу регионнай щаллу хъанахъаврал хӀасиллугу дунни. Школа хьхьичӀунну къуртал бувсса 900-щалсса хьуна бакьа ухьунни МахӀачкъалалив Аьрасаттул тарих литӀисса музейраву. Миккунал куну бия аруцӀал ва гьунар бусса дуккаврив хьхьичӀунсса 900-айн. Миннавухь бия экзаменну 6 баллал сун дуллусса, 2-ягу ххишаласса экзаменну 95 баллданиннин биянниллавсса ва олимпиадартӀай, конкурсиртӀай ххувхьусса жагьилтал. Шиккува бусан, цаппара шиннардил хьхьичӀ 9-вун дуклансса гъира бутан экзаменну хьхьичӀунну дуллусса 900-ан арцуйнусса бахшишру дулун сипта дурсия. И, конечно, не могу сказать спасибо вашим родителям за всестороннюю поддержку, за их терпение и настойчивость, которую они проявили на пути овладевания вами всесторонними знаниями. Дорогие ребята, ещё раз поздравляю вас. Всего вам самого лучшего. Берегите себя, берегите своё здоровье. И всем доброй путь. Аьмну экзаменнал хӀасил дуллай кӀулхьунни 49 даву душиву 6 баллданин лайкьсса. Миннува 7-ярул ва химиялул, гӀурус мазрал 7,5 ва гӀуруснал литературалул, 5 ва обществознаниялул, 3 биологиялул, математикалул, физикалул ва тарихралми экзаменнаву 2 даву. 22 дуклаки 9-чӀал экзаменнайлав суну бур 95-99 баллданин бияннин. Миннайн салам буллай Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул чӀурчӀав дунни миннал экзаменну ларайсса даражалий дулаву хъунмасса захӀматрал хӀасиллу душиву ва ххи бунни ларайсса даражалий экзаменну дуллусса 9-чӀу ххишала хьушиву гьашину. БучӀлай бур укун захӀмат буллай ларайсса ккаккертӀу дуллалисса 900-хсса къулагъас нитти буттал чулуха дакъа паччахӀлугърал чулухагу дикӀанар киншиву. Увкунни Сергей Меликовлул ва миннан бахшишран дуллунни 6000 къуруш арцул гьарцаннан. Му бакъассагу Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул пахрулий бувсунни Дагъусттаннал 9-чӀал личӀи-личӀисса конкурсирдайсса хьхьичӀуннишивурттӀая. Гьарца шинах жулва 9-чӀал Дагъусттан лайкьну ккаккан бай щала Аьрасаттнал личӀи-личӀисса олимпиадардай интеллектуальныйсса бясчаллаву. Цаярксса ибратну хъанай УрцӀусса лакрал районналиясса ЦӀусса ккуллал 2-лчиммур школалул 6-лчиммур классрал ученик Сиражутдин АхӀмадханов. Му ххувхьунни дунияллул дянивсса «Живая классика» тӀисса чӀава буккултрал конкурсраву. Му конкурс хъанахъиссар Аьрасаттнаву яла агьаммур гӀурус мазрал литературалул конкурсну. Аьрасаттул тарих литӀисса тарихрал паркраву Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов хьуна укьунни хасса аьралай операциялул гьурттӀу хъанахъиминнал кулпат ирттӀащал. Муниннин хьхьичӀ регионналувва кичинал ватандалухъ жан дуллусса араллий турал суратир ттачӀа тӀутӀив дирхьунна. Жу хӀарачат буллай буру, балаялун букӀсса гьарца кулпатрал шал хьуна бакьин, цалчин ва цалчин жижала буван шиврул. Хассарилай операциялул мурад жулла билаяд душманнай мурахас даву ва зулмат ччагъанминнал шаймур буссар республикалий ва шала билаятрай дакьаву ядан. Гьарца хассарилай операциялул гьуртту чи турахь жул лалли чӀисса ургъир дуссар. Жунччай бур зун мюнпатну бикӀан, увкунни Меликовлул ва ца дакьикьалийсса пахъбагьаву баян бунни. Республикалувва кичинал дакӀнин бувтунни хассарилай операциялул гьуртту чи туран аьрши дуллансса закӀун кьамул дуршиву. Къатри бансса аьршивла сун хьунтӀиссар чувшиврул орден ларсуминнащагу. Паччахьлугърал хӀаллихъ шиннар дая бувсунни Дагъусттан Республикалул араллий комиссар Даидбег Мустафаевлул ва вице-премьер Абдурахман МяхӀяммадовлул. Араллий турал маччагъанминнащал ихтилат бунни муниципалитетиртталувва кичи туралгу. Хьуна бакьаври араллий турал маччагъанминнал цалва масалар дая бувсунни регионналувва кичинахь. Сергей Меликовлул гьар тарзан жавабру дуллунни суаллахьгу. Цаппарасса масаларду бивхьунни муниципалитетиртталувва кичи турай ва багьу-бизулул бурокралсса булларисса властьрал органнай. Барчаллагь зун шиккун бучӀаврихлу ва дакӀтӀирттӀусса ихтилатрахлу. Барчаллагь зун лайкьсса арсру тарбия баврихлу. Зун цӀуллушив вассавур чӀатӀивра. Увкунни Меликовлул ахирдани. Аьрасат Федерациялул Паччахьлугърал Думалул депутат Артём Бичаев ивунни МахӀачкъалалив ва Дарбантрив кьунян 50-чинмур июнналий хьусса иширттаву щавурду дивсса полицейский тура чӀан. ЦӀана полицейскийтал хъинхъанай бур Дагъусттан Республикалул медико-санитар частраву. Медсанчастрал начальник МяхӀяммад МяхӀяммадовлул бувсунни къашайшал тран цӀуллу сагъшиву ххуйну душиву ва миннан аьркинсса кумаг буллай бушиву. Артём Бичаевлул ихтилат бунни полициянал зузалтращал ва барчаллагь увкунни гакьини ккаккан дурсса чувшиврухлу. Дагъусттаннай чалишну талай бур хъацӀурдищал. Республикалул шяраваллил хозяйствалул министерствалул кӀицӀ буллай бур, хъацӀурдищалсса талатаву ведомствалул хьхьичӀунмур кӀантӀай бушиву. Шяраваллил хозяйствалул министрнал цалчин махъирив чу Шарип Шариповлул саврин бувну хӀакьинусса кьини дарув бувтӀуну бур сайки 4200 гектардайн. Авиациялул кумаграйну бувтӀуну бур 5000 гектардайн, 18000 гектардайн техникалул кумаграйну ва 3000-найлив ччусса гектарду шяраваллил хозяйствардал кумаграйну. Шарип Исмаиловичул кӀицӀ бунни республикалий регионналул властьрал органну ва шяраваллил хозяйствалул кьай-ита дакьул цачӀуну зий бушиву. Ми иширттан республикалул бюджетрав ккаккан дурну дур 13 миллион къурш арцул. Мигу дукӀунияр шамлину хиссар, бувсунни мунал. Ялагу мунал ххи бунни Россельхозцентр муданнайлув бавцӀуну бушиву хъацӀурдищалсса тагьарданул ва хъацӀру бусса кӀану чӀумуй кӀул баврил агьамшиву. Мукунма кӀицӀ бунни дазуйсса Ставропольлал крайращал ва Къалмукьнал Республикалущал хӀала гьурттушиврий бушиву. ХӀакьину МахӀачкъалалив дайдихьлахьиссар кофелул фестиваль. Мунил сиптачийтал хъанахъиссар туризмал ва халкьуннал устаршиврул министерство. Фестивальдани яла хьхьичӀунма кофе шахьайсса бариста аьлттуантӀиссар ва яла чӀярусса кофе дегустация дайсса инсан ккаккан ан. Му бясчал тӀайла буклакиссар 5300 инсан гьуртту хъанахъисса майданнив. Хъамаллураща кофе дакъассагу нахӀусса дукрарду дукан бухъянтӀиссар. Утти кутӀану спортрая. КӀия дагъусттаннал гьузалт гьуртту хьунтӀиссар Аьрасатнал хьхьичӀуншиврий. КӀия спортсментал Юсуп Къурбаналиев ва МяхӀяммад Абашилов гьуртту хьунтӀиссар Обнинскалив му бясчаллануву. Ми язи бувгьуссар Ухсавнил Кавказрал ва Кьиблалул федерал округирттал хьхьичӀуншивурттай. Спортсментуращал бясчаллин аниссар спортрал министерствалул чӀявсса «Старт» тӀисса школалул угратчийталгу. Жу бусарду цӀусса хаварду, ттив ичӀи дишира хъиривсса передачалухъ.